Bon, bonjour messieurs, dames. Il y a un autre utilisateur de ce Duot Z26 qui a, alors je me rappelle plus ton nom, excuse-moi, qui a un petit bruit au niveau du moteur derrière et ça frotte quand la roue est posée au sol. Et je commence à avoir le même cas. Alors bon, il y a un peu le disque qui frotte, mais vous allez voir, là j'ai positionné le vélo d'une certaine façon pour vous montrer ça. Vous voyez, il y a un roulement là. Je vais vous faire tourner la roue. Voilà, il y a quelque chose qui est dans le roulement. Je sais pas si vous voyez, mais ça fait gauche-droite comme ça. Et ça, c'est pas bon du tout. Voilà, donc bon, je suis bon pour démonter ça. Voilà, je pense que on a l'impression presque que l'axe il est tordu. Voilà, je vais pas arriver à vous montrer. Mais vous voyez, on voit que le roulement d'un côté il est bien rentré, de l'autre il est le roulement est de travers comme ça. Ça c'est pas bon. Ça c'est pas bon du tout. Et il y a un truc que j'avoue que j'ai pas graissé. Bon, après, vu que j'ai beaucoup de graisse en chauffant, je pense que ça s'est un peu coulé dedans. Mais moi, c'est entre les pignons de changement, les cassettes de changement de vitesse et le roulement là que vous entendez là. Ça, je pense que ce sera graissé aussi. Mais là, vous voyez que clairement, il y a un problème. Ça tourne pas rond, ça, c'est pas bon. Donc, il va falloir régler ce problème. Et ça le fait plus quand on est en position au sol. Voilà. Et même le disque de frein, on l'entend quand on est posé au sol, je sais pas pourquoi on entend, il frotte un peu moi au démarrage. J'ai beau avoir réglé tout, j'ai toujours un peu le phénomène. Voilà, je vais essayer de régler le problème. Ah là, vous voyez au ralenti, il y a le roulement là, il est pas en face. Ça, là, il y a quelque chose qui est mal calé. Et là, vous le voyez clairement. Là, il y a quelque chose qui est mal calé. Et du coup, ça peut pas... Je pense que ça fait osciller le moteur. Ce qui fait que ça, c'est pas génial. Donc, bon, ben, on va essayer de s'occuper de ça aujourd'hui. Bon, je me suis calé un peu la roue à l'atelier, là. J'ai mis une petite plaque en laiton. Je vais vous montrer quelque chose. Bon, moi j'ai l'avantage, voilà, c'est que j'ai des pièces de laiton comme ça, et le laiton ça abîme beaucoup moins que le reste. Plus la pièce elle fait juste le bord de la collerette. Regardez comment c'est mis en place. Comment vous voulez que ça fonctionne? Il y a quelque chose qui est mal emboîté là-dedans. Donc là je vais essayer de l'emboîter comme il faut. Voilà, moi j'ai quelques trucs. Je vais faire une petite réhausse, je vais taper dessus proprement, gentiment. On va y aller pas trop fort et essayer de recaler tout ça. Ça voilà, c'est pas normal parce que là ça c'est un truc, un joint spi, mais derrière il y a un roulement là-dedans. C'est pas un joint spi, c'est un joint à lèvres. Mais là ça veut dire que le roulement, il y a quelque chose qui est pas bien mis en place. Clairement, on le voit. Vous pouvez pas avoir une cote. Bon, du haut c'est la qualité. Les autres, ça doit pas être beaucoup mieux. Mais bon, quand même. Alors là, c'est des choses... J'ai la chance d'avoir l'atelier, tout le monde ne l'a pas. Donc ça, c'est pas cool. Ça, c'est pas cool pour les acheteurs. Allez, je vais essayer de régler le problème et je vous montre ça après. Bon, ça vous semble pas mieux comme ça? Ouais. Mine de rien. Et en fait, je l'ai rentré de 5 dixièmes, quoi. 5 dixièmes de millimètre. Ça a pas l'air, mais c'est pas mal, quoi. Voilà. Donc là, vous voyez, là au moins, c'est centré. Moi, j'ai essayé de voir si je peux démonter le reste pour graisser le reste et je vous tiens au courant. On va continuer un peu comme ça, petit à petit. Quand même, voilà. Là, on voit clairement la différence. Et encore... mais je pense qu'il n'était pas du tout au fond, le bordel. Voilà.
Monter à la va-vite, ça. Bon, n'ayant pas la clé qui va là pour démonter ça, ce que j'ai fait, j'ai utilisé de l'huile de chêne graphitée. J'ai essayé d'en rentrer voilà, dedans. Là, je vais attendre qu'elle se sèche un peu. C'est pas l'idéal, mais voilà. Il faudra démonter ça. Ça a l'air quand même bien sec au son. Je pense que tout manque de graisse en fait, à la base. Voilà. Bon, mais moi, de toute façon, je vais laisser agir comme ça. Je vais aller remonter la roue. Et on va voir ce que ça donne. On verra bien. Bon, on continue. Bon, là, je suis sur le système de freinage. Je viens de démonter ça. Ça, ils ont mis des cales. Alors ça, nous, on l'utilise dans le modélisme. C'est des cales qui sont fraisées. En fait, c'est pour que vous mettiez des vis à tête fraisée qui viennent bien à fleur. Et l'appui se fait bien ici. Mais par contre, là, ils les ont mis... je vais vous montrer sur la vis. Ils les ont mis comme ça. C'est... Voilà. Comment vous voulez que ça fasse un appui comme il faut? Et en plus, c'est un jeu... ça a du jeu. Alors en fait, il y a le frein, il bouge. Au serrage et tout, vous pouvez pas régler. Bon, moi, je vais reprendre des côtes et je vais essayer de trouver... essayer de trouver des entretoises qui vont. Mais là, avec le jeu que ça a là, vous pouvez pas régler votre frein comme il faut. Ouais. Ça reste du bricolage, les gars. Voilà, je vous montrerai après. Ça a l'air d'aller mieux ce côté-là. J'ai pas essayé encore. Je m'occupe du système de freinage. Voilà. Pensez à essayer de vous trouver des entretoises. Voilà, qui vont faire l'affaire. Moi, je vais essayer de trouver quelque chose. Ça, c'est... Bah, la vis, elle bouge, donc forcément, au serrage, ça bouge aussi. Et... l'appui, il peut pas se faire comme il faut, quoi. Mécaniquement, merdique. Voilà. On continue. C'est chinois, c'est chinois. Du coup, voilà ce que j'ai fait. J'ai viré toutes ces cales-là. Parce qu'en fait, ces cales qu'ils ont mis là, c'est juste pour pas que la vis dépasse ici en bas. Ça n'a pas grand intérêt, on s'en fout. Au contraire, à la limite, même pour bloquer, on pourrait mettre un contre-écrou derrière. Voilà, moi je me suis fait des cales en acier comme ça. Voilà. Donc j'avais du rond. Je l'ai mis à la cote de celui-là. Parce qu'en fait, cette cote-là, oui, est importante. C'est pour l'écartement des plaquettes. Pour que ça vienne bien freiner là où il faut. Voilà. Mais et en plus, ils sont juste à... Je vais vous montrer de suite. Je fais une pause. Voilà, voilà. Ça, c'est la rondelle qui va avec la vis. Et vous allez voir que... Je vous repose 2 secondes. Voilà, là vous voyez. Ou pas du tout. On n'a plus de jeu là. On est juste à la côte. Voilà, comme ça, une fois serré, on peut régler toujours ici. Mais une fois serré, ça bougera plus. Ce que je comprenais pas, moi j'avais réglé les freins, ça bougeait plus. Mais c'est pas étonnant, hein. On peut pas utiliser des trucs qui sont coniques et emboîtés dans d'autres trucs coniques. Surtout que ça n'a pas les mêmes dimensions et faire un appui comme il faut. Bon, mais ouais, essayez de vous trouver. Au pire, vous savez quoi, achetez-vous des rondelles et vous mettez la bonne épaisseur de rondelle. Ça vaudra mieux que ce qu'ils ont mis là, clairement. Vous prenez de la rondelle inox là. Voilà, vous les empilez pour en avoir la bonne cote. Vous embêtez pas. Virez-moi ces merdes là. Moi je vais faire pareil devant, ils ont fait pareil devant. On s'en fiche que la vis elle dépasse là. Bon, il y a un peu de saleté qui va se mettre là, mais au pire, qu'est-ce que vous voulez, c'est pas grand chose. Allez, on continue. Allez, je vais vous faire tourner la roue, on va voir ce que ça donne. Ouais, c'est autre chose quand même. Bon, j'ai le frein qui vient frotter encore un peu, mais...
Bon, il y a de la roue libre. Je pense que là on est pas mal. Je pense que là on est pas mal. Plus qu'à laisser ça sur la route. Bon, voilà, ça ira pour aujourd'hui. Je vais régler du coup un peu le disque de frein. Et voilà. Passez une bonne journée, monsieur, dame. Ah, ça reste chinois, ça finit comme ça, quoi. Donc ouais, pensez bien, achetez-vous des rondelles, mettez-vous des rondelles là. Virez tout le système, ce que ça fait, c'est pas bon ça. C'est pas bon du tout. Voilà, il y a quand même beaucoup de choses mécaniquement qui sont... Alors certes, la vis ne dépassera pas derrière, ou vous achetez des vis plus courtes. Vous mesurez combien il vous manque, et puis combien il y a en trop, vous achetez des vis de la bonne longueur, quoi. Voilà, mais changez-vous ça par des rondelles comme il faut, juste à la taille de la vis. Parce que forcément, sinon ça fait, vu qu'il y a du jeu, que la vis elle est ici en haut, ça fait levier, quoi. C'est pas... Enfin, c'est pas bon, quoi. Allez, passez une bonne journée. Bah écoutez, au niveau du sien, ça va beaucoup mieux. Voilà, je vous ai fixé comme j'ai pu là, et on va voir ce que ça donne. Moi, ça va beaucoup mieux en tout cas. Attention en voiture, toi. Syria, non mais je rêve. Allez. Attention voiture. Attention voiture. À la maison, allez. Allez. File à la maison. Hostia. File à la maison. Dépêche-toi.
Bon, voilà, j'espère que vous avez pu constater des choses ou pas. Je m'arrête là pour aujourd'hui. Ce coup-ci, c'est bon. Bonne journée à tous.